Merhaba sevgili teknoloji takipçileri. Bugün yeni bir anlatımla karşınızdayız. Bildiğimiz üzere Windows 10 yüklemesi gerçekleştirdik daha önce. Galiba herkes de yükledi. Çünkü bir sürü kullanıcıya ulaştı artık Windows 10. Arkadaşlar Windows 7'den Windows 10'a geçtik veya Windows 8.1'den Windows 10'a geçtik. Şimdi bazı kullanıcılar Windows 10'u beğenmiyor. Eski işletim sistemine dönmek istiyor. Bu konuda nasıl yardımcı olabiliriz sizlere? Windows eski dosyalarınızı old klasörüne kaydediyor arkadaşlar. Eski Windows'unuzu. Orayı silmediyseniz eski işletim sisteminize dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer o old klasörünü sildiyseniz zaten standart bir format atarsınız. Windows 7 veya Windows 8.1 formatı atarsınız. Eski bildiğiniz Windows'unuza dönersiniz arkadaşlar. Şimdi eğer Windows old klasörümüzü silmediysek eski Windows'umuza nasıl dönebiliriz onu anlatalım hemen. Öncelikle arkadaşlar başta tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölümünden şu en aşağı kısımda arkadaşlar güncelleştirme ve güvenlik sekmesine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar kurtarma seçeneğini tıklıyoruz. Evet arkadaşlar burada bende Windows 8.1 yazıyor. Sizde Windows 7 yazabilir veya Windows 8 yazabilir. Artık hangi işletim sisteminden Windows 10'a geçtiyseniz o muhtemelen yazıyordur. Eğer old dosyalarınızı sildiyseniz muhtemelen burada bir şey yoktur. Yani eski Windows'unuza dönme gibi bir seçenek yoktur. Varsa bile başlarken tıkladığınızda dosyaların yok olduğunu söyleyecektir size. Biz başlayalım arkadaşlar. Şu seçeneğe tıklıyoruz başlarken. Bekliyoruz biraz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bizde böyle bir seçenek çıktı. Neden eski sürüme dönüyorsunuz? Bu soruyu sordu bize. Hangi şıkkı işaretleyelim? Diğer nedenler diyelim. Deneme. Çünkü deniyoruz. Windows 10'u beğenmedik değil. Windows 10'u beğendik sırf size göstermek amaçlı. İleri diyoruz. Bilmeniz gerekenler bu işlem biraz zaman alabilir. Tamamlamak kadar bilgisayarın kullanamazsınız. Bilgisayarın fişeği Evet arkadaşlar uyarıyı okuyabilirsiniz. Bize birkaç uyarıda bulunuyor. Bilgisayarımızı kapatmamamızı istiyor. Biraz uzun süreceğini söylüyor. Bu tarz şeyleri ileri deyip geçiyoruz burayı. Evet arkadaşlar eski parola girmişseniz eski Windows'unuzda onu hatırlıyor isek bilmemiz gerektiğini söylüyor. Yoksa herhalde Windows'u açamayacağız. Neyse ileri diyoruz. Evet arkadaşlar bu uyarıyı da bize yapıyor. Windows 10'u denediğiniz için teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Biz de şu an Windows 8.1'e deneme amaçlı geçiyoruz. Sırf arkadaşlarımıza yardımcı olma amaçlı. Yoksa Windows 10'u beğendik. Sıkıntı yok Windows'la bizim aramızda. Windows 8.1'e geri dön. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Arkadaşlar muhtemelen bu aşamalar sürekli zaman alacaktır. Ben videoyu aralarda hızlandıracağım. Sizde bu uzun sürebilir. Hani videonun süresine göre neden bende daha geç yüklendi yanılgısı oluşmasın. Çünkü ben videoyu hızlandırıyorum aralarda. Bekliyoruz hala. Birazdan muhtemelen seçenekler çıkacaktır. Veya direkt yüklemeye geçecektir. Bekliyoruz hala. Evet arkadaşlar Windows sürümümüz geri yükleniyor. Yazısı çıktı. Bekliyoruz bu aşamalarda. Ve dosya geri yüklemesi yapılıyor.
Evet arkadaşlar, Windows'umuz yüklendi. Eski Windows'umuz açılıyor şimdi. Bu arada videoyu hızlandırdık arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz zaten farkına varmışsınızdır. Bekliyoruz açılmasını. Evet arkadaşlar, Windows'umuz açıldı. Sorunsuz bir geri yükleme oldu. Yükleme oldukça basitti gördüğünüz gibi. Sadece Windows 8.1'e geri alıp işlemi yaptık. Bir tuşla tüm şeyi yaptık bu arada. Kontrol edelim. Bir sıkıntı yok gibi ama telefonla kontrol edelim. Tamam arkadaşlar, bir sorun yok. Eski Windows'umuzu geri yükledik. Bir sıkıntısı yok. Anlatımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Başka sorularınız falan olursa AZT Teknoloji Soru Cevap bölümünden bizlere ulaştırabilirsiniz. Windows 10 hakkında karşılaştığınız hatalar, sorunlar ne olursa olsun Windows'la ilgili bütün sorularınızı AZT Teknoloji Soru Cevap bölümünden bizlere ulaştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Windows'umuz yüklendi. Eski Windows'umuz açılıyor şimdi. Bu arada videoyu hızlandırdık arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz zaten farkına varmışsınızdır. Bekliyoruz açılmasını.
Evet arkadaşlar, Windows'umuz açıldı. Sorunsuz bir geri yükleme oldu. Yükleme oldukça basitti gördüğünüz gibi. Sadece Windows 8.1'e geri al işlemi yaptık. Bir tuşla tüm şeyi yaptık bu arada. Kontrol edelim. Bir sıkıntı yok gibi ama telefonla kontrol edelim. Tamam arkadaşlar, bir sorun yok. Eski Windows'umuzu geri yükledik. Parola girmişseniz eski Windows'unuza onu hatırlıyor isek bilmemiz gerektiğini söylüyor. Yoksa herhalde Windows'u açamayacağız. Neyse, ileri diyoruz. Evet arkadaşlar, bu uyarıyı da bize yapıyor. Windows'u denediğiniz için teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Biz sadece şu an Windows 8.1'e deneme amaçlı geçiyoruz. Sırf arkadaşlarımıza yardımcı olma amaçlı. Yoksa Windows'u beğendik. Sıkıntı yok Windows'la bizim aramızda. Windows 8.1'e geri dön. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Arkadaşlar muhtemelen bu aşamalar sürekli zaman alacaktır. Ben videoyu aralarda hızlandıracağım. Sizde bu uzun sürebilir. Hani videonun süresine göre neden bende daha geç yüklendi yanılgısı oluşmasın. Çünkü ben videoyu hızlandırıyorum aralarda. Bekliyoruz hala. Birazdan muhtemelen seçenekler çıkacaktır. Veya direkt yüklemeye geçecektir. Bekliyoruz hala. Evet arkadaşlar, Windows sürümümüz geri yükleniyor yazısı çıktı. Bekliyoruz bu aşamalarda. Windows geri yüklemesi yapılıyor. Merhaba sevgili teknoloji takipçileri. Bugün yeni bir anlatımla karşınızdayız. Bildiğimiz üzere Windows 10 yüklemesi gerçekleştirdik daha önce. Galiba herkes de yükledi. Çünkü bir sürü kullanıcıya ulaştı artık Windows 10. Arkadaşlar Windows 7'den Windows 10'a geçtik veya Windows 8.1'den Windows 10'a geçtik. Şimdi bazı kullanıcılar Windows 10'u beğenmiyor. Eski işletim sistemine dönmek istiyor. Bu konuda nasıl yardımcı olabiliriz sizlere? Windows eski dosyalarınızı old klasörüne kaydediyor arkadaşlar. Eski Windows'unuzu. Orayı silmediyseniz eski işletim sisteminize dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer o old klasörünü sildiyseniz zaten standart bir format atarsınız. Windows 7 veya Windows 8.1 formatı atarsınız. Eski bildiğiniz Windows'unuza dönersiniz arkadaşlar. Şimdi eğer Windows old klasörümüzü silmediysek eski Windows'umuza nasıl dönebiliriz onu anlatalım hemen. Öncelikle arkadaşlar başlat tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlar bölümünden şu en aşağı kısımda arkadaşlar güncelleştirme ve güvenlik sekmesine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar kurtarma seçeneğini tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bende Windows 8.1 yazıyor. Sizde Windows 7 yazabilir veya Windows 8 yazabilir. Artık hangi işletim sisteminden Windows 10'a geçtiyseniz o muhtemelen yazıyordur. Eğer old dosyalarınızı sildiyseniz muhtemelen burada bir şey yoktur, yani eski Windows'unuza dönme gibi bir seçenek yoktur. Varsa bile başlarken tıkladığınızda dosyaların yok olduğunu söyleyecektir size. Biz başlayalım arkadaşlar. Şu seçeneğe tıklıyoruz başlarken. Bekliyoruz biraz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizde böyle bir seçenek çıktı. Neden eski sürüme dönüyorsunuz? Bu soruyu sordu bize. Hangi şıkkı işaretleyelim? Diğer nedenler diyelim. Deneme. Çünkü deniyoruz. Windows 10'u beğenmedik değil. Windows 10'u beğendik, sırf size göstermek amaçlı. İleri diyoruz.
Bilmeniz gerekenler, bu işlem biraz zaman alabilir. Tamamlanan kadar bilgisayarın kullanamazsınız. Bilgisayarın fişini Evet arkadaşlar, bu uyarıyı okuyabilirsiniz. Bize birkaç uyarıda bulunuyor. Bilgisayarımızı kapatmamamızı istiyor. Biraz uzun süreceğini söylüyor. Bu tarz şeyleri ileri deyip geçiyoruz burayı. Evet arkadaşlar, eski